Black Rain en 60 segundos. Bueno, escollo un pouco este álbum de Queen Latifah, pero un pouco como homenaxe a todos os álbums pre-2002 de Queen Latifah, que para min son a puta hostia. Obviamente con Salt and Peppa, con Missy Elliott, Queen Latifah é basicamente o referente femenino do hip hop, e neste disco consigue ser un referente femenino. Despois checaría o Wrecking G ou outras, ¿no?, do rap hardcore, pero hardcore con conciencia, que eso sempre o aportou nos seus discos. Latifah, para que non o sepa, significa delicado en árabe, e o simplemente atopou ese nome en un libro de texto no colexio. Este disco non está en Spotify, só podes escutar en YouTube, salvo que o teñades físico. Está sobre todo producido por Tommy Dofat e contén o track feminista Unity, que foi super exitoso.